Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekalian, hari ini kita akan coba membuat penambah daya tahan tubuh saat kita terserang flu dan batuk. Alatnya berupa rimpang-rimpangan yang terdiri dari kunyit, jahe, kayu manis, serai, beberapa batang, kemudian madu. Saya menggunakan di sini adalah madu TJ, ya, kemudian juga madu TJ hitam, ya, madu TJ hitam, dan juga madu pramuka ini, ya, dari PT Madu Pramuka Indonesia. Cara pengolahan adalah yang pertama, rimpang kunyit kita iris tipis-tipis, ya. Ini boleh diiris, ya, boleh dicacah, boleh, ataupun boleh digeprek, ya, tergantung selera kakak sekalian. Iris tipis-tipis, ya. Untuk banyaknya menyesuaikan saja, tapi saya menggunakan kunyit, induk kunyit ini, ya, induk kunyit sekitar 2 jempol. Kemudian jahe merah, ya, jahe merah juga saya menggunakan jahe merah, beberapa rimpang juga diiris tipis-tipis, ataupun juga boleh digeprek, ya, digeprek agar lebih terasa, ya, hangatnya. Kemudian kulit kayu manis ini karena agak keras, kita patahkan saja, kita patah-patahkan, ya. Serai, ya, ini terakhir serai, ini pemancing aroma wanginya, pemancing aroma, juga bagus untuk organ dalam kita. Kita potong, ya, dengan ukuran menyesuaikan, atau lebih bagus juga digeprek dengan menggunakan pisau ataupun ini. Setelah itu baru kita naikkan panci, kemudian panaskan air. Untuk takarannya kita menggunakan 3 cangkir air bersih, ya. Kemudian kita hidupkan api. Selanjutnya kita masukkan rimpang jahe, rimpang kunyit, kemudian kulit kayu manis, dan terakhir potongan serai, ya. Kita tutup sambil kita tunggu sampai mendidih. Setelah mendidih, ya, kita dengan api sedang kita cek sambil kita aduk perlahan. Perlu kami
sampaikan juga ke sekalian, kita menggunakan wajan ataupun tempat memasaknya menggunakan stainless ya, karena bagus sekali stainless ataupun wadah kaca, dan dengan pengaduk yang terbuat dari kayu. Ini tujuannya adalah untuk menetapkan aromanya ya, aroma dari rimpang ini tidak berubah. Jadi kita menggunakan pengaduk dan wadah yang tidak terbuat dari aluminium atau besi. Kita tunggu dulu sampai betul-betul matang masak. Jadi kita upayakan juga dari 3 cangkir air tadi ya, kita akan press menjadi 2 cangkir atau paling tidak 1,5 cangkir lah ya sisanya. Oke, kita tutup dulu. Kita tutup dulu sambil kita tunggu beberapa saat lagi. Oke, ini kayaknya udah ya, udah matang. Kita matikan apinya. Kemudian kita saring pada gelas yang kita telah siapkan. Ya, dari 3 cangkir tadi ya, kita mendapatkan 2 gelas. Menambah daya tahan herbal. Selanjutnya ya, kita tambahkan sedikit madu ya. Madu ini ya madu pramuka ya, madu pramuka dari PT Madu Pramuka Indonesia. Kita tambahkan secukupnya sesuai keinginan kita masing-masing ya, untuk menimbulkan rasa manis. Kita aduk ya, siap diminum di kala dingin ya. Kita tunggu dulu sampai dingin. Oke, kita coba. Mantap.